Witajcie na Nails Polska. W tym filmiku Kirsty Meakin pokaże Wam siatkowany wzór. Wykonamy również sercową linię uśmiechu. Jak widzicie, zastosowaliśmy już formę do paznokci, przygotowaliśmy również paznokieć do aplikacji, odtłuszczyliśmy i nanieśliśmy primer. Użyjemy teraz trochę bezbarwnego proszku na punkcie styku. Następnie przedłużymy paznokieć na formę. Na płytkę paznokcia użyjemy Natural Beige. Przeciągamy produkt w dół i zaczynamy tworzyć serduszkową linię uśmiechu. Następnie użyjemy trochę bezbarwnego, cienka warstwa. Ponieważ potrzebujemy trochę wsparcia, kiedy tworzymy ten wzór. Zaciśniemy potem na chwilę, żeby mieć pewność, że kształt będzie odpowiedni. Prosto przy linii uśmiechu użyjemy koloru Cotton Candy. Tworzymy kształt baleriny. Chcemy nanieść produkt całkiem grubo, ponieważ wciskamy w niego siatkę. Gdyby był cienko, nie byłoby w co wciskać. Następnie używamy siateczki, którą wciśniemy w produkt. Przyciskamy siatkę dopiero, gdy akryl zacznie robić się matowy. Gdybyśmy zrobili to zbyt wcześnie, nie bylibyśmy w stanie wyjąć z tego siatki. Ta strona jest gotowa, teraz przechodzimy na drugą stronę. Teraz pokryjemy paznokieć bezbarwnym akrylem. Ładna, porządna, mokra kropla, która wejdzie we wszystkie rowki i luki. Pokryliśmy więc cały paznokieć, upewniamy się, że mamy wystarczająco akrylu na nim, żeby pokrył wszystkie rowki i luki, które stworzyliśmy używając siatki. Zdejmujemy formę. Teraz piłujemy. Ta sama rutyna, którą Kirsty zawsze używa. Na początek ściany boczne, następnie obszerna skórka i reszta paznokcia. Przecieramy teraz paznokieć czystym acetonem, żeby wygładzić powierzchnię jeszcze bardziej, a następnie zabezpieczymy żelem Mega Gloss. Dzięki temu wzór będzie jeszcze bardziej wyraźny. Teraz pod lampę. Razem z Kirsty Meakin dziękujemy Wam za oglądanie naszych tutoriali. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i subskrybować nasz kanał. Nie zapomnijcie również odwiedzić naszego polskiego Facebooka. Wszystkie produkty razem z linkami znajdują się jak zawsze w opisie na dole i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa pa!